Bismillahi rrahmani rrahim. Relle d yɩlma Wẽnnaam pẽgre la d yɩlem Wẽnnaam soeesgo la d rat n tog n baas rũndã karenga ne vẽenem kũuni ne audio lagm n gilgdi n zems kiu woto. Tõnd yẽ sẽn paama kibara a pa yɩl wala semaine de yiimã semaine da tã ye la d ra tẽedame tɩ yaa wa yɛls na n pa koɛɛga tɩ d pa maan nonglem n dat n wa a zug kɔa ne tõnd me sẽn da tẽed tɩ nebã me fasengã taa wa yel-kãensã ne a taaba bɩ bãng b meng n ba tɩ pa zemse la yõor yam yeel yɛla la mikame tɩ yella pa boto ye audio wã ket n tusd n teesdẽ bala. Moasã me yeelame tɩ zĩr-n-beer sã n pa paam kɩɩsgo a wat lebga sɩd wã a sã n pa yɩ sɩd hakɩk pʋgẽ me yaa n yetɩ woto wã maana yaa pa yeta tõe pa yetɩ zĩr-n-beer tõe n yɩ sɩd wã zĩr-n-beer pa ta daar yɩ sɩd wã la mosã wã neb sãnda nengẽ neb sãnda nengã mosã b tõe n wa gãda lame t'a yaa sɩda lebg yelle li-laoongã pʋga sõmbame me tɩ wakat la wakat fãa bɩ tõnd fãa naag taaba n ges Wẽnnaam diinã yelle tɩ sak woo sako sẽn wa n na n kẽ pʋgẽ bɩ d rek n lak d pa sõmb n ges taaba la d zoe taab nifu sɩda togsg wɛɛng ye baa ned yaa yãmb karen-saamba t'a sã n wa ne sẽn pa zems diinã pʋga bala pa nin-yãng yelle yaa Wẽnd nebã fãa diin pa mam diin n pa fo diinã pa mam zak n diin n pa fo diinã pa tõnd buudã diin n pa yãmb buud diinã diinã yaa lislaambã fãa diin rẽnd neb fãa bũmbu ned sã n wa mam sẽn dat n kẽes wẽng be yaa a ninga yãmb na sĩnd n gesa sɩda t'a yaa kasem bɩ a yaa bãngd bɩ sã n gome yaa bõe n na n maan bɩ ayo togsdã n bal kɔa rẽnd kɩtame tɩ audio wa yaa bɔgɔ yaa masaala a yiib la a soaba gomda masaala wa yaa sẽn na n wilgi tɩ diinã pʋgã sakdame lislaam tõe n furi chrétiende wala ahlu kitaabe yaa wala yahud dãmba n be yahud dĩinã n maan nasara wã dĩinã pʋgã tɩ sakdame naam t'a wa ne dalil dãmba n na n wilg yẽ sẽn sakda kɔa yaa wala pipi n na n paas masaala yiib n soaba tõnd wa yaa sẽn na n wilg mosã tɩ dĩinã pʋga sã n mik tɩ sakdame tɩ ned tõe n fu dĩin zẽngã bala yaa masãn-kãng soab la a soaba sẽn data bala bɩdga wa rãmb yaa b na kẽna la woto kɔa tõnd sẽn na n wa ne a soab yiib n soaba yẽ la a soab meng sẽn data kɔa la a basa yẽ mosã dutũ sora to na yel n paam n liib ãn dãmba n pa karemba bala sã n yaa sẽn karemba fo zoe wẽ départ woto wa a ribe wã nebã zoe n miime fẽn tʋ t'a n deglba tɩ d kelg taaba tɩ bala sãn mi tɩ sakdame ned tõe n fu dĩin zẽngã neda wilgame tɩ sakdame lislaam tõe noɛl tõe n maan lislaam zakẽ tõnd ẽ tõe n maana lislaam zakẽ pak tõe n maana lislaam zakẽ la b yel tɩ bãmb na n kõ vẽenemã zugu la b bas pʋ-yagba bãmb nengẽ ned sã n yeel tɩ yõsg bãmb sẽn yeela a yaa pʋ-yags gom-kãngã zoe n tusa bãngdbã fãa n tus n lubi tõnd bãng bɛda n tɩ tãag nabiyaamã meng kẽ pʋ-yagb kãng pʋgẽ Wẽnnaam maan d gũudum Wẽnnaam meng naaga pʋ-yagb kãng pʋgẽ sã yẽ sẽn yeela baa t'a sãn pa loe boto la gomda wilgda boto kɔa d yɩlgda Wẽnnaam yir pʋ-yagb gill fãa ned gomda la woto tɩ bãmb togs woto tɩ la bãmb na n wa waa gomda zugu la gomda me na n gomame baa tɩ neb nin na n nooda a pʋgẽ ay pa sek woto ay pa sek woto ye bala pa ned zak n pʋʋg wɛ li-laoongã yaa pa ned zak n pʋʋg ye fo sã n wa gomd goama n mak tɩ fo sẽn gomd goam ninga na n namsa neb yaa pa sek nams nebã sã n yaa sɩd n sabl yaa nams nebã zĩ yɛ rẽnd tõnd na n kõ vẽenemã zug kɔa pipi dĩin zẽngã lislaam fur wala chrétien pɔka naam yẽ sakdame la d bãng me gom-goamdame tẽeg n bãng tɩ yẽ menga bãngdbã tara yõs taaba est ce que Wẽnnaam sẽn gom ahl kitaab rãmb ninsã wa yaa sẽn tek tɩ yaa Israɛl yẽemba bɩ nebã taab buudã taab n pa Israɛl yẽmba meng naagame ka meng yaa masaal wɛ yã wã tɛka meng tɩ yaa masaale tɩ bãngdbã sãnda yeele Wẽnnaam me tɩ wãna wa taamu allazina utul kitaba hillun lakum wa taamukum alyawma uhilla lakum at-tayyibat wa taamu allazina utul kitaba hillun lakum wa taamukum hillun lahum wal muhsanatu min almu'minat wal muhsanatu min allazina utul kitaba min qablikum Wẽnnaam yeelame tɩ sakdame tɩ lislaam tɩ n furi burkin pʋgs yaa mumin dãmba lislaamã la rẽ leb n sakdame tɩ fur burkin pʋgse n yaa bõe yaa dĩin zẽngã rãmba ahl kitaab yaa ãn dãmba yaa neb a yi yaa yahud dãmba yahud n da dĩin bãmb la nabi Musa neb yaa taurat la Wẽnd sik n kõba yiib n soaba an nasara bãmb yaa nabi Isa poorẽ dãmba yaa ingil la b sik n kõba bãmba la boond ahl kitaab rẽnd bãmba kõmba kom-pugli wã sakdame tɩ lislaam tõe n furi t'a ket n bɩ a dĩin wã rẽnd gom-kãngã tɛka tõnd sã n yãnes ka be bãngdb sãn da sẽn yet tɩ bãmb nengẽ ned woo ned sẽn pa Israɛl ned pa naabe ye tɩ bala Wẽnnaam tʋma nabi Musa n welg Israɛl yẽemba. La a leb n tʋm Nabi Isa n welg bãmba, pa tʋm n kõn zamaan gill ye, yaa Nabi Mohamad nabiyaanmã yaa zamaana dũni wã gill. Rẽnd sã mikame tɩ gom-kãng tabenda bãmb dãmb nengẽ, wilgame tɩ Wẽnd sẽn gom b rãmb yella yaa sẽn welg ba tɩ yaa bãmb buudã ned n pa bu-kãng pa kẽed be. D bãng tɩ bãngdbã n deng n gom yã. D rɩk wala Abdallah bun Omar, Omar Abdallah bun Omar, yaa Omar bilibla, yaa Omar yẽ rag n da sõdgame tɩ lislaam meng pa furud bãmba nede. La a basẽ tɩ yẽ dalil ya bõe? Tɩ bala Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋgẽ: "Wala tankihu lmushrikati hatta yu'min", tɩ ra sak n tʋg n fur lagm n ta pʋgse hatta wa sak n kõ sɩda. La Abdallah bun Omar sok n ges yaa la sã ne yẽ Abdallah bun Omare yẽ pa mi lagm n taar soaba leb n tʋg n ta ned sẽn yetɩ yẽ Wẽnd la Isa ye, yẽ pa mi ned lagm n taar le t'a yã soab wa. Rẽnd wilgame tɩ yã soaba ne lislaam pa segd n fura wa. Omar, Abdallah bun Omar fasẽng la woto. Bõe rẽnd bɩ d sok morã n ges wa. Abdallah bun Omar yaa pʋ-yags bɩ a yaga ziri bɩ a yeta a pʋ-yags bɩ moẽm niis yaa bãngdb niis ye tɩ bãmb fasemdame tɩ sẽn gom asl kitaabã menga pa buudã fãa wã b yaga ziri bɩ. Tõnd sã yetɩ b yaga ziri pa zɩ, tõnd tõn yeelame tɩ tõnd pa be ne gom-kãng ye. Wẽnd ning ye tɩ sakdame wã tõnd gãda rẽ la zogd wɛɛngẽ tõe yeelame tɩ bãmba yagamda. Tõnd yel yã wã yel kõn paam tõndo tɩ bala tõnd maan dĩinã pʋgẽ yags bãmba tõnd n tik yel ninsã fãa bãmba goam wã. Yã wã la Abdallah bun Omar, Omar bun Khatabe yẽ menga ra pa nonga ye. Naam, kɩlame tɩ sahabsã pʋgẽ yaa Osman yaa a fura nasraniya. Osman fura lame tɩ boond tɩ Naila t'a yaa chrétien t'a tuub lebg lislaam pɔka. A Talha bun Ubaidillah yẽ me furame leb n paasd yɛsa sahabga to me leb n le furi tɩ tab na tɩ sahabsã furub lame kɔa. La sahabsã n furub rãmbã wʋsg fãa yil kɛpɩ tuubame n kɩ lislaoongã pʋgẽ. La Omar wa pa nonga Huzaifa, la Huzaifa me furame a ye t'a Omar gʋl letr n kõ a Huzaifa yeel yaa: "Khalli sabilaha", fo n fura soaba wɛ kao furi. La Huzaifa sok Omar yaa: "Fo yetɩ mam kao fura yaa sẽn dat tɩ yaa haram tɩ m fura be?" La Omar yetɩ m pa yetɩ yaa harame la m yɛɛda yãmb laoog tɩg n fur yood pʋgsas pʋgẽ la y bas lislaam ba kɔm tɩ lislaam ba kɔm me wa pa tɩ yẽ me wa lebg fitna wa ya rẽ bal kɔa. La Huzaifa wa n ka wa pagã furu après. Rẽnd koɛɛ-koɛɛga a pipina kẽnera dĩisemsã kõmba furu bala woto bãngdb sãn da koees la woto bãmb pa ne tɩ bãmb pʋr n pa kõnd bãmb n kẽese n yaa pipi sẽn na n paas yiib n soab yaa dĩn-sẽngã rãmb mosã b fura yaa bãngdbã nengẽ bãngdbã sãn yeelame tɩ sakdame yẽ me la koɛɛs n tar pãng kɔa qawl raji sakdame jumhur ulama yeelame tɩ sakdame. Bõ rẽndã sã n sakd mosã yaa aya dãmbã n wilg t'a sakdame, aya ra sẽn wa n kõ vẽenemã yaa sahabsã goama la sahabsã sãn da sẽn tʋma n wilg t'a sakdame. La bãngdbã sakrã pʋgẽ yaa condition rãmb n be be wa. D sok sakrã pʋgẽ condition rãmb n be be. Aya ra yeelame tɩ bõe: "Walmuhsanatu min allazina utul kitab". Bãngdbã yeelame tɩ muhsanata maana yaa paga sẽn yaa burkin pɔka lem yaa paga alafifa woto n be tafsir dãmbã fãa pʋgẽ. Tafsir pa be sẽn pa woto n be be. Pag n yaa yõk n men pɔka ay a pa yoode, a pa kẽed yoobo, a pa pag sẽn saad yũud rãam, a pa pag saad wõb kur-kuiimba, pa saad wõb baase, pa tʋm-tʋm zagse yaa ned sẽn yaa pag n yaa yõk n meng yaa burkin pɔka. Bũmb ning n welg fo ne a sʋk yaa loɛɛga la sẽn pa lislaama. Rẽnda sã n yaa burkin pɔk woto tɩ bãngdbã yetɩ na n ye paas yɛsa. Bãngdbã le yeelame condition sẽn be be yaa pagã meng ra yɩ pag sẽn kis lislaoongã ye, a menga sã n vẽlg beem ne lislaoongã tɩ a vẽelg fas la condition kãngã beebe. N na n paas condition bãngdbã yeelame fo menga tara bãngr tẽeb sẽn wili tɩ fo pa na n bas f kɔmbã na ya t'a wub ye, b na n bas f kɔmbã na ya t'a kẽng ne fo kɔmba yẽ sẽn be dĩin ninge yã wã me le yaa condition be be. N paasde fo menga tara basem yam ne fo menga f dĩinã pʋgẽ, fo tara basem yam t'a pa na n tõoge n leng fo dĩinã ye, fo kɔmba a pa na n tõog n leng fo kɔmba, fo zaka pa na n yãgembe. Wilgame tɩ wara kãng lebg bõe fo n wile yẽ wa n le paasde. Bãngdbã yeelame rellame t'a yɩ tẽng ninga tɩ loa-rãmbã meng gãlg la yaa lislaangã loam be. Bala sã lislaangã loam be, lislaangã gãlgame tɩ yaa rao n so paga, pag be rao tẽngre yaa rao a loa rãmb n segd n tʋm paga zugu. Sã yaa rao a loa n tʋm paga zug mosã pagã pa tõe n dee kɔmba ye. La sã yaa wa tẽng ninga lislaangã pa tar pãnga tɩ gouvernement mosã yaa kɩɩf n dãmba gouvernement tɩ yaa bãmb gãlgr n be wa fo ne pagã sãn bũmb taab n na n welg taaba kɔmba la bãmb sẽn yet tɩ pagã n segd n loog ne kɔmba sãn yaa yã wã n gãlg kãngã n be yaa zoe yaa dãnze wɛ. Bala tõnd yã Allemagne ned a yee sẽn da tʋga tɩ mam da karem gafa ye zaam n nanda a yeelame tɩ Allemagne mora yɩ ma-bi-taagã yaa sũn more n fura buuda tɩ yẽ ne pagã wʋm taaba. La yãmb la mi tɩ bãmb tẽnsã pa lislaam tẽnsã n fur pagã tɩ bãmb wʋm taaba Wẽnnaam bʋm t'a paama kɔmbã tã ne paga. La paga neda me gada dĩinã n tar ned pãnga neda gãd tallda kɔmbã mosã n kẽnd misĩn wã n togd n pʋʋd wakat fãa. Pagã wa yeelame tɩ yẽ pa sake kɔmbã tall n kẽnd misĩn wã wakat fãa yẽ pa sake. Pagã yeta pa saka tɩ yẽ me yeta pa sake tɩ lebg tɩɩlɛ tɩ b na n dem divorce, b na n tʋg n dem n fulg kaoobã mosã. Bãmb gouvernement rãmbã la sẽn pa lis laoongã la bãmb gãngrã pʋgẽ, pag sã n deman fura sãn kao, yaa pagã n yeel n be pagã n sok koambã fãa tɩ b kao fura la b reeg koambã fãa n kõ paga. Tɩ ra wa ket n kẽnda n sõs ne a koamba la a wẽed b dĩinã tɩ pagã tʋg n tʋga tɩ b lob rao convocation yetɩ pa le rata le tabga naoor zak wã n ges bii ye. Bala bãmb nengẽ bãmb me kõnd ne lislaoongã wa bãmb nengẽ ra wa rat n wuga koambã yell sẽn yaa wẽem kɔa. Bon, ge wala tẽng kãensã ne a taaba. Donc tẽngã menga rellame tɩ tẽngã menga a yɩ tẽng tɩ yaa lislaoongã loa gãnegrã zemã la lislaoongã gãnegre tɩ yaa rao n so biiga, yaa rao n be pag zugẽ na yella ãnka le welgr yel sã n wa na n kẽ bɩ yaa ra wa sẽn segd n soog koamba, ra wa segd n wub koamba la a zã koamba. Rẽnd yã wã fãa yaa bãngdbã sẽn kõ vẽenem la b leb n degl bõe condition rãmba wa tɩ docteur Yusuf Al-Qardawi mim tɩ dĩinã masala rãmb wʋsgo n tʋg n yɩɩda masala ning yaa masa n paala bãngd bɛda pʋgẽ yaa muasiruna bãngdb n tʋʋl n mi n barasd bilf-bilfu masa n paala wɛng yaa docteur Qardawi wɛ. A docteur Yusuf Al-Qardawi masala wa sãnda a tʋʋl n tara lom-lome, a pa tʋʋl n kengdẽ kɔa yẽ wẽ tɩ ne rẽ fãa. Docteur Yusuf Qardawi meng degla condition kãensã fãa, a degla condition kãen n dat gũusgo rẽ ged mosã tɩ tõnd lebg n tʋg n ges wã mosã yaa sẽn tar tõkr meng ne fo gɛsa pipi rẽ la fo gesa dĩinã wɛɛngẽ. Est ce que yaa sɩd t'a ba lislaame la a bɩ a dĩinẽ wã a pa ned sẽn kẽed na rãmb yuub yaare, a leb n pa pag sẽn yaa yaar n yʋʋr yaare, a pa pag n kẽnd bɛɛla bala yẽ fãa pa naag wɛ, a pa bʋgd yɛla wa pag n kẽnd bɛɛl yaa pa dĩin yella yẽ pa lislaoong gãlgr wɛ. A Mariam sõng pa ning voal la d Mariam sõng tara voal wɛ. Est ce que Mariam bãmb dĩinã pʋgẽ bɛɛl bee be la ka be wɛ? Yaa pag n yaa burkin pɔg kɔa n yẽsa dĩinã zugu la yaa loɛɛga a loeeyame tɩ Wẽnnaam Nabi Isa yaa Wẽnda bɩ a loeeyame tɩ Wẽnnaam dãmb yaa tãabã. Yẽ pa yell ye, bãngrã beelame tɩ yẽ pa yiisda be, yẽ pa yiisda yella pʋgẽ, yẽ pa problème kɔa n vẽnega yẽ menga wenda rɩk na kẽnd yaa yooke. Bãngrã be tɩ wakat kãng mosã sakdame tɩ fo fura la y bõe hikma n be be. Bãngrã beelame tɩ hikma ning n kɩt tɩ b wa lislaoongã kõso tɩ furba yaa sẽn na yɩla pẽnegr zĩnd lislaambã ne dĩin zẽmsã sʋka. Bala bãmb zoe n tara kaf n be saasẽ. Tõnd sã n zĩnd ne bãmb n na n gom tɩ yaa dĩin yelle, bãmb tõe n fasem tɩ m yɩɩda sẽn tʋlg n doga soab n nan pa tar wẽnd kibara n tʋlg yaa maan kʋʋr n tʋlg n yetɩ yẽ wẽnd la kuura yẽ fo sã n zĩnd ne yẽ fasẽngã yaa tʋʋgo la yẽ wã soaba sẽn tar dĩin la a tara gat tɩ saasẽ wã wa fo tõe n pẽnega lame tɩ wẽnd sakr bɛɛ rẽ rẽnd dĩinã meng n kõsora yaa sẽn na yɩlla yɩ sabab t'a b tuubi la leb yɩ sabab tɩ yẽ sã n tuub bɩ yẽ me fo ne nebã sʋk reem na sẽn kẽ wã bɩ yɩ sabab tɩ bãmb me tuubi la leb yɩ sabab tɩ ned wo ned n pẽe bɩ a kẽ lislaoongã bɔ yaa tẽeb woto wɛ yaa lislaoongã kẽebã tẽebã ka pa yetɩ yaa yik n fur yaar woto bala sẽn data wɛ. Rẽnd yã wã yaa masaal n be be rẽnd le moarã sẽn gom goam ninsã yaa subhaat la a rɩk n kõ nebã goam sã na n gom b gom n vẽneg rẽnd la ne rẽ fãa tog n lags gaf rãmbã fãa gill kɛb tʋ mor woo morem sẽn soke n tɩ tãaga yaa moẽm kʋd sẽn deng taoore sahab sã n ka tẽ la leb n tʋg n tãag moẽm n na yaool n wa n tʋg n tãaga Imam Malik rãmba, Ahmad rãmba, Imam Shafi rãmba, Abu Hanifa rãmba mor pa be b n soka masã n kãnga t'a yeel tɩ sakdame tɩ tõe n fur la a za condition rãmba rella wa baas gomda n yeel la yẽ pa sagn ne t'a maad ye yẽ sẽn sagn fo ya fo menga tʋg n bao lislaambã koam n furi bala ya yɛɛsgo fo koamba yaa rabeem dɛ. Tõnd sã na leb n tʋg n ges ned fãa yik n gẽes ned sẽn fur dĩin zẽng neda fo me gẽs fo vɩɩmã pʋgã fo mi ned n maana buru re siimbe nan pa fo n tʋg n fura wa ye neb nins sẽn fur pagba me tɩ pagba ra yaa moẽm n yãk yam n tʋg n tɩdg dĩinã ne bãas sababa yaa b yaa wãna wãna nan pa sẽn doga be wa n vʋɩɩm be wa ye fo sẽn na yã lislaam n tʋg n dɩk fo pag n furi t'a wa yɩ tɩ bãas n tara n tʋg n toeem dĩin tɩ fo kell n maan sugr bala n tõdg riga bɩ fo fo na n kell n vʋɩɩmda ne a wã yaa ges bãmb dãmbã fãa zagsã yaa wãna wãna. Wẽnd sẽn sõng yãmb yaa sẽn pa sãama zaka la a wa sãam yãmb a sãamda a zaka dĩin la a wa sãam yãmb dĩinã n paas yaa bõe yĩnga yaa pagã wɛ pag yel yel-billa yaa fo meng sẽn tar bõe nina pagã nonglem n na n sãama nina pagã nonglem n na n sãama nina sãama koamba mo rẽnd yã wã yaa masaal toore tɩ rat n yeel mora yaa tʋg n fut dĩn-zẽngã sakdame la yaa bãng tɩ tõnd sã na lebg n vees tõnd n be zãmaan ninga menga bãngdbã sẽn goama soaba menga sã yaa tõnd sẽn neb rãmb ka wa ha pa saagd dɛ fo na yaa lislaam n tʋg n fur pag t'a kẽnd bɩ a linga be n kẽnd ne mens bɩ bala tũudmã zĩig meng la bãmb sẽn pa gɩdg rẽ wã wa tũudem zĩigẽ yaa bɛɛla pagã meng sã n ning voal n kẽng bãmb tũudmã zĩigẽ b na yeelame t'a tõeema dĩin wɛ yaool yaa bãmb me dĩinã na kẽnd la rẽ wɛ bʋg la yãmb na yetɩ nebã fura mosã yembr la woto yã wã yãan haka yiib n soaba sẽn yetɩ sã n mikame tɩ lislaambã tõeame sakdame dĩinã pʋgã lislaam tõe n fut dĩin zẽnga sakdame tɩ lislaam zak n bɩ ne wɛl maan tɩ paka maana bɩ la d na n wa pipi yaa tõnd ra soka morã n ges yaa yẽ bãng tɩ pak yẽne bala a yeelame la a bãas yetɩ bala. Chrétien da pa tar yõ t'a sã n pa maan Pâques la a maan Noël sok n geene wala ne paka meng yaa tabenda bãmb dĩinã pʋgã la yaa bõe yiri goam la woto. Pâques la Noël meng yaa bãmb dĩinã pʋgã tabendame la bala yaa bãmb dĩinã sẽn tabend yel ning t'a yaa dĩinã tʋʋm yaa la tõnd sẽn yetɩ naagame wã wala tõnd lislaamã yãmb dɩka a sagd maan maoluda n gilgdẽ wã yaa naagame la maoluda naaga dĩinã pʋgã pa naag wɛ ãn pa naag dĩinã pʋgã yaa wakat kãngã yãmb tõe n wa yeelame tɩ nebã maana la baa yaa lislaamã pa na maana wɛ baa fo yaa lislaamã a pa fo mat bala pa naag dĩinã pʋgã ye rẽnd yaa yãmb bãng paka a ne Noël la maa tõnd ẽ wã sẽn maanda a nabi Isa ba mi bãmba baa ye tĩir ye bala yaa bõe n wa ne fɛd kãensa loyame tɩ nabi Isa sẽn kiim a kiim tɩ b rɩka a mume la a mum ba rasmã tãab bɩ rasmã n logr pʋgre a vʋʋgame tɩ Wẽnnaam deega biig n loog saase yaa yã wã la fɛta wɛ la dĩinã pʋgã nabi Isa vʋʋgame la bon rẽnd bãmb dĩinã pʋgã menga yã wã pa tabend wɛ yaa bɩd'a bãmb me dĩinã pʋgã yaa bɩd'a bon rẽnd na sẽn yaa bɩd'a n sa wa bãmb meng pa segd n maana woe fo sẽn na wã lislaame fo fulo lame la fo na n maana lame yembre yiib n soab tõnd sẽn na n yel moora ay mi pa fuiiga f rãmbã sõma ya pʋ-toogo ya sẽn maan wãna Wẽnnaamã ye mi ka võor koa Wẽnna sõngr bala d leb n le paas taaba bãngdbã yeelame tɩ bõe fo sã n wa fura t'a yaa dĩig-sẽnga yaa bãngdbã yeelame tɩ fo vɩɩmã ne a segd yɩ alhaam-bʋgɔ yẽ me yaa dĩin be gaf rãmbã wã wɛ n karem yãtame ned fãa karem tɩ dĩinã goam pa rat fo sã n karem bala fo yaa raoã fo sã n pa kareme fo na n wa goamã gom yaalse tɩ nebã wa yi n kɩɩs f goama ne f kasengã fãa la f puulã fãa tɩ f wa pa tar yõod zĩig tɩ nebã meng wa tẽg fo nebã me na n gomame la d gẽnga imam Ahmad. سئل الإمام أحمد عن الرجل تكون له المرأة النصرانية أيأذن لها أن تخرج إلى عيد النصارى. Soka imam Ahmad wala la sẽn na n tar paga la Wẽnnaam bũmb tɩ pagã bee nasraniya wa dĩinã pʋgã yãlla sakdame t'a tõe n kõ a sore t'a yi n kẽng nasaar dãmbã tiga bɩ t'a imam Ahmad tɩ la pa sakde. Imam Ahmad gom la woto. Al-Mughni libn Qudama, Ibn Qudama Mughni wa pʋga moda kẽng n tʋg n geebe t'a Ibn Qudama yeelame yaa وإن كانت الزوجة ذمية sã n mi tɩ fo fura paga la paga yaa dĩig-zẽngã la yaa neb nins ne yãmb lislaamã sʋk alkaoor sẽn be be tɩ yãmb pa segd n deeg n fãb arzɛka yãmb pa segd n maan wãna n wilm b zɩɩm yãmb pa segd n wẽgb ye wilgame tɩ lislaamba nabi sallam wa wa Madina menga yẽ maana neb n bee pa lislaame yaa dĩig-zẽngã nabiyaam zema neb tɩ alkaoor be be tɩ bãmb ne nabi lislaambã sʋka zabr pa sõm n zĩnd ye wẽgtã pa sõm n zĩnd ye sẽn na yɩsã maana malgre naar taab n kogl bɩ sẽn yi kɛɛng n wa na n zab ne yãmb sẽn pa lislaamba tɩ yãmb la b wa na n zab ne défend taab la défend tẽngã yĩnga tõnd pa na n bas tɩ zĩnd get b yõ yãmb buudme tõnd leb n pa na sõng bɛɛb n zab ne yãmb ye yaa yaa alkaool bãmba rãmb mosã lislaoongã pʋgẽ lislaam tʋʋsa maa lislaam wẽ maa lislaam tʋg n yɛka n na n fãag arzɛka yaa haram dĩinã pʋgẽ boond tɩ zimmiyun lela mora Ibn Kudama yel yaa وإن كانت الزوجة ذمية sãn mi tɩ paga lislaam tara paga la paga yaa zimmiya mosã la a yel mosã pa segd ne t'a bas paga t'a yi n kẽng kaniisã ye ay a na n yi n kẽng bãmba tũudmã zĩig église ye bala bõe yĩnga pa yet fo rɛɛgã n saka kɛga wɛ a loɛɛga lilaoongã yeelame yaa fo ne a sʋk yaa modga ye tɩ la t'a tuuba fo ra maan ye lilaoongã woto sãn loe bũmb ninga me yẽ pa tɩ na n had fo ye lilaoongã kõ fo la rẽ la ãmba yẽ mengã sɩ tõe n be fo zakã pʋga n tõe n yi tɩ n kẽnde n togd n tʋm yel-kãngã tɩ ra maan re la a bas yetɩ wãna moda yetɩ bala yẽ sẽn yeel woto yaa لأن ذلك ليس بطاعة kẽngã b n togd n maanda soaba tɩ pa tũudme yẽ pa naag ye est ce que d sok taab yaa yĩna dĩinã la bãmb maanda soab pa yĩna dĩinã wɛ dĩinã yaa toore tɩ bãmb meng sẽn dɩk b yã yam led n kẽes yel ning be wa toore pa naag taabe dĩinã pa b gãngãan pãbr ye donc bãmb tʋmda soaba dĩinã pʋgã ye pa yẽla b dĩinã ye sãn da yaa dĩinã hakɩka yẽ yaa toore la pa dĩinã la woto ye tɩ Ibn Kudama yeele pa segd t'a basa t'a kẽng ye Ibn Kudama goam la woto rẽnd bãngdba b kõ vẽenem ne yel-kãensã ne a taaba a sẽn segd yɩ to-to ninga ya rẽn kɩt mosã tɩ yãmb na n tʋg n mik mosã gafrã wala Ibn al-Qayyim al-Jawziya Ibn al-Qayyim yeelame yaa tɩ wãna وأما tɩ أما المرأة النصرانية amma paga fo sẽn fuda tɩ Wẽnnaam bũmb t'a yaa dĩig-zẽng n bal islaama Ibn al-Qayyim yeelame tɩ ra bas la kõ a sore t'a yi n na n kẽngẽ bãmba tiga zĩisẽ la bãmba tʋʋma zĩisẽ la bõe yĩnga bala a yel-kãngã fãa gil kɩ b yẽ neem tɩ basa t'a yi n kẽngã mosã fo sõnga la wẽng zugu fo sõnga la kɩfenda menga bulsg zugu la fo leb n sõnga bõe bɩd rãmb tablgo la a leb n sõnga ne wẽnga la pa segd sõnga ne wẽng wa rẽn kɩ tɩ bãngd bel fo zaka pʋg menga fo segd n gɩdg lame bala yɩ condition nambã pʋgã bãnaba wa ne condition kãnga tɩ fo segd n gɩdg la fo zaka pʋga t'a ra rat n maan dĩinã yel bee n vẽlg ye bala yẽ yaa fo kɔm bas détruit banda rẽ wã lislaam sã n wã kõ so tɩ yẽ pag yaa dĩig zẽng yĩng la a maan Noël yẽ zak pʋgã yaa. Yẽ pa fo bas pʋʋsgã moã la tʋlg n naag paga. Yẽ yaa sẽn naag bɩ pa naage la b yɛlem fo tɩ rɩka wa naaga la pa fo rɩka n na n yẽ dĩinã pʋgã sã yẽ na leb wa ne a dĩinã fo sak n pʋgã yaa fo raooda bɛ n yet fo yɩ sababo tɩ ned kãnde fo yɩ sabab tɩ neda meng lebg lislaamã tɩ fo lebg n le wa bas n na ye pʋgẽ yẽ n tabd yẽ yella rẽ ne dĩinã me yaa sɩd wɛ rẽnd tõnd datame n maan t'a pʋ-peelem ned fãa gil kɛb zoe Wẽnnaam a dĩinã pa reemde baa fo moẽmd sẽn wa yaa to-to ninga ad Wẽnnaam toaka ada Iblis yɩɩda yãmb ne yʋʋm la Wẽnnaam halka Iblis n sãama yel dũni ka la laasr yãmb pa taa Iblis dɛ wa leb yaa woto me yɛsa Burkina Faso ka Wẽnnaam boom tɩ fo sẽn wa na tʋg n gom bãngr goam fãa ning yag tɩ pa gũus neb n pĩnd n sãag fo sẽn beẽ wã la masã n kãensa ned sã n wa na n gom yã wã sã n pa pʋtg la a soaba rata yãmb bõe kɩ tɩ bãngdbã pa kẽeda dĩn zẽng ned sakda furuba yaa yãmb tʋgr wʋmda bãngd sẽn gom yã woto la yaa dãnze wɛ bala ya gom tɩ sã n na n gome rẽ la fo meng rɩk gũusg meng hakɩɩka bala liimã n valgm rãmbã porfida kãn-sãam tõnd mabitaas ning n furba wɩsga fãa me fo kõ yã ned yaa dĩin soab bee a yẽm yeela yẽm pa yɛɛsde n yeta yẽm noorã poɛɛm fo bã yãmb ned sẽn togd n baood bãmb n furi t'a sɩd yaa dĩin soab normalle ya sõngd ne Wẽnde ka be Burkina ka mam nan pa yã ye n yãab yaa togse ra sõng nebã wẽngã zugu yãmb mengã zamaana orfa bãngdbã leb n le yeelame yɛsa kelg gomda yel ning Wẽnd sẽn bota yaa halal fo sã n na n tʋma t'a na waa ne yella na wa ne wẽnga yẽ lebga haram wala yãmb sã n be zamaan pʋga tɩ Wẽnnaam bo pipi bãngdbã yeelame Wẽnnaam boom tɩ zamaana meng gãnegrã menga a pa wa dĩinã gãnegra ye Wẽnnaam leb n boome yɛsa fo mengã pa tar basem yãmb ne fo koamba ye est ce que fo sã n fura koambã pa na n sãame est ce que fo sã n fura fo mengã dĩinã pa na n sãame bãngdbã yeelame tɩ rabeem kãngã sã wa be ne fo a fura lebg wẽ haram yẽ pa goam meng sẽn yaa no-kɛɛm ye lebga haram totalement la b sã n tolg wa bas ne yɛ tɩ sã n fura bɩ bas t'a maan wɛl zakã pʋga dɩk yel solgemde rẽna tõnd mengã zoe Wẽnnaam la d bãng t'a dĩinã goama fo sẽn gom woo gom fãa alkiyam daar Wẽnnaam soka ned fãa dɛ fo sẽn gom woo gomd n tees neba Wẽnnaam soka b la laasre ned fãa zoe Wẽnd sã n mikame tɩ yaa pʋ-toogo bɩ a soab zoe Wẽnnaam la a tuubi la lebg n yi malg goam wallahi yel-kãngã tõeme tɩ Wẽnnaam soka alkiyam daar hata pa yã yiib zĩ ye bala b sã n lek masã n kãensa tɩ neb nins yaa limã n valg rãmbã n da zĩig pʋr n pa tabl dĩin pʋgẽ tɩ b yik n tʋg n gaam neb kaoom n fut tɩ b dĩin sãam alkiyam daar na kolg n tʋgs Wẽnd yaa goam sẽn segd n gom n kõ vẽenem totalle leb n le yeelme tɩ ned sãn fut dĩin zẽng dat n kell n tik wã yetɩ no-wɛl sakdame tɩ maan lislaam zakẽ pak sadem tɩ maan lislaam zakẽ wã b yagda ziri yaa pʋ-yagbo yaa pʋ-yagb fas ned pa yeel yã wã bãngdbã ye pa yeel yã wã ned me pa tõe n wa zĩnd ka n faam dĩinã yɩt nebã ye goamã bee bãngdbã goam bee gagrã moogẽ d zoe Wẽnnaam la tẽeg tɩgd goamã pʋga leb n le naag nebã fãa yetɩ b yagdem tɩ lislaam tõe n maana no-wɛlle lislaam tõe n maana no-wɛl la zakẽ n sõnga paga maa tõe n maana paka zakẽ n sõnga paga tɩ yaa pʋ-yagb bal ka ye dẽn wilgame nebã yetɩ pa ned wa rẽnd sẽn yetɩ pa tare nebã la pʋ-yagd bãngdbã yaa pʋ-yagdb be tõnd mengã zoe Wẽnd la tall zogdo nina meng gomda zogda la a pa tar zogd ye tõnd na wa zĩnda Burkina ka n kengd sũuri n yeta bõn baasd n pa tar zogdo Useymin n pa tar zogde nabiyaamã ne a sahabdã pa tar zogde Umar bʋn Khatɔb rãmb pa tar zogde Abdallah bʋn Umar dãmb pa tar zogde sahab bɛrã pa tar zogde gom kãensã pa Burkina moẽ bala b rat n tʋ wɛ yaa moẽ bɛd-bɛdã la b rat n pao la yaa bõe n wa ne zĩ ne taab sũyã n dɩk dĩinã maan sul yelle tõnd na n goama lame tɩ lebg wa yaa nebã la yãmb zabd ne pa nebã la yãmb zabd ne dɛ ad yaa Wẽnnaam na ya tɩ n tʋʋma la a sahabtã la yãmb zabd ne y sã n pa zoe Wẽnnaam bala ad Wẽnnaam na Wẽnnaam me pa zota yɛm koe ad n bi sã n pa zoe Wẽnde Wẽnd sã n yõka la a bãngdame t'a teega sẽn pa segd n teege rel tõnd datame n maan t'a pʋ-peelem tõnd me sẽn gomda wa d pa gomd n maan yẽ na n zãng ned ye la ned sã n wa ne sak dĩinã pʋga tõnd yeela yãmb tõnd pʋlmam ned wa ned n wa ne sak dĩinã pʋga tõnd ka na n gesa soab woglem pa na n gesa soab bedrem pa na n gesa soab bãngre d na n wa yika goama sã n gom roogẽ roog la b kẽed n gome sã n tʋg n gom n dɩk n tees dũni wã fãa tõnd me gomda lame n tees dũni wã fãa t'a soab kelga Wẽnd sã n sõng t'a na n lebg t'a lebg Wẽnd sã n sõng tɩ f sã n pa na n lebge bɩ kẽng tɩ d na n yɩ paama taaba wala b leb kẽesda lidãmbã taab n wa tɩ d na n yɩ paama taab ka bala yaa rẽ kɩ tɩ tõnd mi yetẽ dĩinã rẽnda nebã gũus kelgra wa wala yo kãensã yaa fo sã yaa lislaam fo na n kelg yã manema fo menga sã yã wã sã n wa fo portable fo sã n kelg bɩ fo kell n ning yam n bala tɩ yã wã kell yaa gom yaal sẽn pa tar yõodo tɩ fo rɩk yã wã bala n kell n ning bõe sagdã pʋga ya ba kell arɩs n kell n ning n sagd poubelle wã loaba bala la kell n tar tʋʋma ra bas n kelg meng kɔa bala yã wã kelgd meng na n dẽgma fo dĩinã na n dẽgma fo sũuri a wa d n kẽeda subhaat fo nengẽ ben tõnd mengã zoe Wẽnnaam sã n datame n dɩ no-wɛlla rɩɩbo d tʋlg n bas la d kẽng église wã n tʋ zĩb pa pak ned koe mon ning n data bɩ a tʋlg n bas la a tʋka puudã ne a kasaabsã fãa n kẽng église wã n tʋ zĩbe n dɩt n la a yũuda la a pʋʋsd nebã yɛɛnda pa pak ned koe pa ned baaba pʋʋda f sãam yã aya leb n pa ned zak la a tʋg n wã yaa meng yell n pak fo. Sã n leb n dat me baa yaa baar wã tɩ be tɩ zĩ be n yũur naamã be ne nin yemsa fo ra be tɩ rog n tʋʋg dĩin zẽngã kom fãa n furu me zak n ning be tɩ yaa fo pagba pa pak ned koe la fo la rɩk yã wã n maan dĩin ye ne yaa fo zogdo fo zogda yaa toore tɩ dĩinã yaa toore ned pa be sẽn na wa yeel tɩ dĩinã pʋga sakrame tɩ lislaam naag n maan wɛlle lislaam maan maan tõnd ẽ limaam naag n maan paka tɩ tõnd pa lɛka sobdɛ dẽn wã me sẽn ket n lekdẽ wã la pa na n lek bõe ket n leke bala yaa sɩd sẽn dat n dɩk n maan kopi n na n zig n beedo n tabende ãn pa rẽnda lislaambã faamame tɩ dĩinã pʋgã pa maan wɛ tõnd ẽ yaa lislaambã mim tɩ pa bãmb fɛt ye no-wɛlla lislaambã mim pa bãmb fɛt ye pakame lislaambã mim pak pa bãmb fɛt ye lislaambã mi yã wã lislaam tɩ rɩsã fãa mi yã wã rẽnd ned sãn da wa yi yelba tɩ dĩinã pʋga sagram lislaam tõe n maan tõnd ẽ n tõe n maan no-wɛl n tõe n maan pak yaa yã wã menga tõnd pa baood n na n lebsa soaba bala nebã fasma yel-kãnga la pa woto ye gesame tɩ gom-kãng woto koɛɛn-koɛɛngã nebã na n bãngame tɩ b kẽng n tʋg n dɩk sakdame tɩ lislaam tõe n fu dĩin zẽngã neda n porfit be mosã pʋgẽ be la porfit yã n dat n dɩk mosã wa naane zigi wa kẽgas rãmbã pʋgẽ n ges est ce que b yeelame tɩ lislaam fu dĩin zẽngã yaa lislaamã kõta la sota tʋʋma dĩinã tʋʋm la n vẽneg zakã pʋgẽ la fo yi bãadbã gasrãmb kõ vẽenem wa rel ned fãa karem fo sã n karem wẽnnaam sã n sake baa tɩ f sã n pa zo wẽneme fo sẽn na wa gom tɩ gomda wa yaa ziri tɩ bala tʋʋm sã n pa wẽnnaam yĩng n sa fo tõeme n pa na n maan wẽnd yĩng kɔa la fo sẽn na n goama t'a pa zẽma tɩ nebã bãng fo ka võor n zoe zãafã yaa yẽ tõe n yɩ sabab tɩ f baa wa yẽ me nafar fãa bala wa wẽnna sõngd fãa gilli wẽnna maaned fãa segl sõngo wẽnna gʋd n leb n taase naam adma biiga sokda tɩ furã maanda wãn to-to yaa rel wẽnnaam sakr poorẽ wẽnnaam sã n gʋd n taas tõnd tɩ d wa kẽ a furã me na kẽnera kɔa la yaa sẽn yeela masã n ka sã masaale tõnd mengã pʋgẽ pa nonga goam ye bala yɛla y na n goama lame n wa ne yɛl bala la goamã n pʋʋs yɛla tõnd pa sagn ne t'a maan yã wã ned me pa be sẽn na n wa sok tõnd yã wã tɩ tõnd yeta maane bala sahab sa sẽn goama wã fãa moro sẽn gom yã wã fãa yaa mam yeela a gomame la a tʋlg n dɩk gũusg modɛl fãa la b za yella ne condition rãmb bɛda fo sã n n get condition rãmb nins sẽn za wa menga fo laafɩya fo sẽn basa bala wala sã n tɩ ges tõnd nunda yaa gel lislaamã koamã sẽn zãmzãm ninga est ce que tõnd dũni-kãngã menga tõnd tara tʋlsem ne dĩn-zẽng koam furub la nabiyaamã yeel tõnd tõnd sã n na n fur baa bɩ fu dĩinã pʋgã d ges dĩinã nan pa dĩn-zẽngã ye lislaam pɔk n pʋʋd wakat a nuwã meng sã n yaa yoaada tɩ fo yaa burkin daoog n yõk f menga lislaamã pʋgã fo furã yaa harama yẽ yaa ayɛre الزاني لا ينكح إلا زانية والزانية لا ينكحها إلا زاني وحرم ذلك على المؤمنين tɩ yor raoogo pa segd t'a fur yãmba yood pɔka yor pɔk me ya woto la wẽnnaam yaool yeele ned wa yaa burkin daoogo n pa yood la pa be yoog pʋgẽ la a tʋme tɩ pag yaa yor pɔka la a tʋg n ba wa na n kɩ furi yaa haram pag me leb yaa burkin pɔk n pa yooda tɩ ra wa ba wa t'a meng misã kɩ tɩ ra wa yaa yoaada pa sẽn tuub n bas ye t'a sak n na n fura yẽ me yaa haram ya dĩin goam la woto wa rẽnd baa yaa lislaamã a sã n yaa yoaad tɩ yaa vẽeneg la a sã n tuub n bas na'am la sã n yaa yoaad la a pa tuub n bas n ket n be yooba zugu fo yaa burkina fo kẽng n tʋg n fur yaa haram rẽnd dĩinã sã n gɩlg tɩ baa yaa lislaam pɔka sã n yaood bɩ b ra fura yaa lislaam pɔka sãn pa tar yõk n meng bɩ b ra fura yaa gomda zĩig-zẽng goam yɛs la yaa zĩig-zẽng bʋg ned yẽla sẽn dag n pʋd n dag n ning soto tɩ yãmb yã wã na n tɩ bao n fura rẽnd dĩinã pʋga d segdame n maan sugri lilaoongã tõnd n be lilaoongã tõnd n be niveau ning rũndã wã tõnd pa le tar tʋlsem ne ned a to dĩn-zẽng koam furb koe lislaamã kõn pʋd la sẽn zãm zagsẽ wã nabiyaam me yeelame tɩ sã n na n fur bɩ ges dĩinã nabiyaam sagl a pa bas ning tõnd yõona loola la me alors bʋg la gom yaalsã mosã wẽnna sõngd fãa gilli salamu aleykum.